Խենթեր ամէն տեղ կան, սակայն բոլորը չէ, որ յիմարանոց կը դրուին ու կ'արգելափակուին։ Ընդհակառակը, անոնք յաճախ կը փառաբանուին ու կը պաշտուին, նոյնիսկ եթէ իրենց գահերը բարձրացուցած ըլլան գանկերու բլուրներուն վրայ։ Խենթանոց։ Ինչո՞ւ Աստուած անարդար եղած է այս ծնունդներուն պարագային։ Ինչո՞ւ անոնց համակարգին մէջ պակաս կոճակ մը, պակաս պտուտակ մը ձգած է ու զիրենք քշած կեանքի լուսանցքն ու լուսանցքէն ալ դուրս։ Աստուա՞ծ է մեղաւորը, թէ ծնողքը, թէ գիտութիւնը, թէ ընկերութիւնը։ Ո՞վ գիտէ։ Կարեւորն այն է, որ յիմարանոցի 300 բնակիչները հիմա ազատ ու անկաշկանդ, անտէր ու անտուն, անհասցէ ու աննպատակ ինկած են փողոցները ու նոյնիսկ փորձ չեն ըներ պաշտպանուելու իրենց գլխավերեւը սուրացող փամփուշտներէն, ռումբերէն ու հրթիռներէն։ Տուեալները ցոյց կու տան, որ սուրիացի 4 միլիոն տեղահանուած ու գաղթական գոյութիւն ունին։ 300 խենթերու հաշիւը ո՞վ պիտի ընէ։ Ու պատերազմը կը շարունակուի։